Lalang liling kichik kwchak bwskango watwini jora nok bai phano mano, obtwi haino kothoma takhuk Kejari Mokni. Boni kami wngkha Kunjori Mok Para, BC South Korbuk, Korbuk RD Block bai khopjak Gumiti Tripura. Chwng bebakno sawi mano, Bharat ha kotor bai Pradhan Mantri Awas Yojana hwnwi bisi brum brum no nok rok bagwi tongo. Phiyaba a thaio bo chwng kwbangma no nugo, political bai gwdalwi tongwi mannai rok simin se mano. Kwrwi bigra hwnwi ba a kwpal no kwpal manthai no manya karjagwi thango. Abtwi haino kwpal Kejari Mokni bo. Thwrwkliya Pradhan Mantri Awas Yojana nok suda phano. Patimungni kokno rwgwi 43 constituency Korbuk Tipra Mothani adongrok haino hai thanglaijak kha Kejari Mokno jeswk mansak thangwi chubana bagwi. Chwng khobor mankha, tei chini 43 Korbuk constituency ni chini sir MLA bo khobor manwi chwngno kisa message rwkha, Kunjori Mok Para o tini nok kwrwi, nukhung kwrwi, nok hamya wng tongmani abo bo khobor manwi, chwngno aro thang kisa naigari hinwi chwngno rwi horkha, haibai chwng ma phailaikha. Phai nai phaimano kubuino phaino phaikha, bini nok chaya ekebare totally damage wngjak. Hwnkhe chwng uansukha je chini YTF, tabuk tini YTF president bo tongo, chini oro joto chini YTF ni jeta waris rok tongo, chwng jono kisa phano khanglaiwi, MLA ni je order bai chwng jono kisa phano khanglaiwi chwng oro char ban tin paiwi chwng bono chubana hinwi phailaikha. Norok bo nugwi tongbai khna bini yang uklogo je nok tong tongmani. Plus tai bono chwng rwnani chaitok phano se bini totally kagoj potro clear kwrwini bagwi chwng bono nok rok rwi miyang tongo do. Hwnkhe abo bo process choli tongo, chwng khai tongo bini bagwi. Kintu o tak watwi season phai tongkha, hwnkhe tak watwi hwnkhe bono omo tongnani khub kosto wngnai, chwrai tongo boni char jona. Hwnkhe bo to dini bai dini khaijak si, khub kosto wngma choli tongo. Hwnkhe bubagrani netritwe je chwngno bubagra bai je sajakmani, chwng nai ta tongdi, jesuk tei chubalaidi, je pharti thangwi chubalaidi. Obono chwng tini bishes khai chini YTF rok tini kuthum laikha. Takhuk khoroksa mai position kwlai tongkha. Chwng bono thangwi apatoto nok maya sa jora twi phano o tin bai halabwi jate watwi pantwi manjaya jat khe phano cholwi thangsi hinwi chwng tini chubanani ma phaikha. Patimung thaio thang sogwi kha Tipra Motha Secretary Rupayan Dewan, Senior Leader Bhanu Debbarma, Jubraj Tripura, Potendra Tripura, YTF President Nondoram Tripura, YTF Vice President Rajesh Tripura, Khotendra Debbarma, Somar Reang no khobwi Binod Reang. Chini tini motha bwrwi ano nukpha kwrwi, nukpha haliya tini ano tin phai se riyo. Ang tini pha khusi wngkha phai se riyo.